Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa aprova ona relatóriu paresér segunda alterasaun ba Lei númeru 8/2009, Komisaun Antikorrupsaun ne'ebé submete ba meza Parlamentu atu marka ajenda ba diskusaun faze jeneralidade. Informasaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun A, Deputadu Patrocínio Fernandes, ba jornalista sira kuarta ne'e iha Parlamentu. Nia esplika, Komisaun A ninia kompeténsia mak atu halo relatóriu paresér, depois submete ba meza Parlamentu Nasionál, tanba ne'e desizaun hotu iha plenária. Ajenda ida, ami trata kona-ba relatóriu paresér ba alterasaun lei ka, ke atu submete ba plenária para ba debate de jeneralidade nian. Segundu, ami mós trata kona-ba relatóriu paresér ba petisaun ne'ebé ita-nia sidadaun sira mai, meza baixa ba komisaun, komisaun halo andamentu i ohin ami trata kona-ba relatóriu paresér para depois submete ba plenária. Entaun, se vota hatene katak komisaun ne'e nia kompeténsia mak ne'e. Halo relatóriu paresér, relatóriu paresér, relatóriu paresér, depois submete ba iha Parlamentu. Desizaun hotu-hotu ne'e iha plenária. Komisaun A kumpre de'it nia kompeténsia hodi halo aprovasaun ba relatóriu paresér kona-ba alterasaun ba lei KAK ne'ebé antes ne'e meza Parlamentu Nasionál aprova ona ho pedidu urjénsia. Domingas Soares, STL News.